mu October 2020 dziko la India linakhazikitsa electronic invoice. Ndikuona pano system ikugwira ntchito. World Revenue ku Pakistan anapanga implement electronic invoice 2025. Ku Bangladesh zikuchitika tikuona pano. Maiko onsewa amatiuza kuti electronic invoice ndi yabwino chifukwa akuthana ndi mbava zozemba misonkho. Ndiye tikudabwa ku Malawi tikufuna kupanga zomwezo. Zika za ku India, Pakistani komanso Bangladesh akuchita sponsor mademo kuti zisatheke. Cholinga chawo akufuna kupitiriza kuba misonkho kugulitsa katundu opanda risiti. Timafuna tipempha Malawi amene andira ndalama kwa mauma amenewo. Choyamba musanapite ku mademo mudzifunse kuti maiko a India ndi Pakistan anasankha electronic invoice chifukwa chani. Kodi amwenye akukaniranji chikhalirecho maiko awo amene akuchokera amagwiritsa ntchito system yomweyo. Alemba ntchito atupere muluzi omamutu kuti aziwalankhulira nkhani ya electronic invoice zakalekale zopanda ntchito. Atupere muluzi analephera pandale 2014 amanyoza Mai Joyce Banda. Chikhalirecho Mai Joyce Banda anamusankha iyeyu kukhala nduna. 2025 amanyoza APM amene akuti ayi boma la APM linalephera. Chikhalirecho anali nduna maministri osiyanasiyana zaka 5 za APM zoyambirira. Atupere muluzi anali minister koma 2025 anandi ndalama ku MCP ndi kumanyoza APM. Lero akulemba mapost oduka mutu akuti bwana kudo gono. Kodi masambuyo mu 2025 atakwiza ndi chikangawa amanyoza kudo gono kuti ayisanendese bwino dziko. Akulu tinene zona pano ndale za dziko lino atupere muluzi anayiwalika kalikali. Abambo ake ndi amene aulonga dziko lino. Chilichonse choyipa kuphatikiza umbava, njala komanso forex black market zinabwera ndi UTF. Profesa Peter Mutharika wayamba kukonza dziko lino. Choyamba anathesa njala kuchokera ku Nsanje mpaka Chitipa amalawa kukhuta. Chachiwiri akufuna kuthana ndi ma tax invaders. Atibera zaka zochuluka nthawi yakwana kuti tikoze dziko. Ndiye pamene tikoza dziko lino ndi APM zona tikamvera atupere nkhani ya chikangawa incident kuphedwa kwa Saulos Chilima. Atupere muluzi anali mbali ya Congress. Munthu ameneyu samachita kugudwa anagulidwa ndi Lazarus Chakwera kuti azinyoza APM. Ndelero akuna kudzudzula APM za maudani za kalikali. 2025 pa kampeni abambo ake atupere muluzi anaitana mashehe ku PCA akuti PCA hiyo atapita kumene kuja mashehe iwowa anauza mashehe kuna kuti ngati ndi ndani number 1 ndi APM. Mashehe omwewo anatembenuka ndikulula. And now tinda atupere muluzi amene watenga udani umenewo ndikumalimbana ndi APM. APM anapeza njala dzikomo wathesa njala. Ndiye akubwera kumwena kuti ayi Joseph Mwanamveka walephera. Amalekeranji kumunena Cyprus Chichola kuti walephera chifukwa zaka 4 amalawi amene chiteze dzikomo wachainagwa ndi 44%. Atupere anali chete. Mama ake anapanga ubale ndi chikangawa ndikumachita support pa campaign. Lero kwabwera Joseph Mwanamveka myezi iwiri anathesa njala akukonza chuma cha dziko lino. Wakhazikitsa electronic invoice ndi cholinga titoye misonkho tithane ndi ma tax evaders. Kodi atupere muluzi nthawi imene anthu akwanu kumachinga amanja chitedze unali kuti. Lero zona unganyoza Joseph Mwanamveka. Ine ndimafuna ndifunse funso lotere chifukwa honorable muluzi apa kumanena kuti kuwina boma kutenga boma. Inu mudayamba mutawina boma ino? Misewu ya makono ndiyotheka ndi electronic invoice. Illegal black market ikhoza kuthesedwa ndi electronic invoice. Ndaona mwenye akudandaula kunena kuti machina amenewo asokoneza business yawo
chifukwa amagwisa ntchito forex ya black market. That is a good development. Forex yakhale kubedwa ku mabanki ndi kumagulisidwa mwachinyengo pa zifukwa zomwezi. Ogwira ntchito ku mabanki amatenga mwadala forex ndi kumagulisa mwenye amenewo pa black market. Akatera amapita kunja ndi kumapanga business. Kubwera kwa electronic invoice akuthesa chidomenewo. Ndipo tikulimbikitseni inu aboma ku MRA, Ministry of Finance, APM, musafoke. Ku India, Pakistani, Bangladesh, Sri Lanka akugwisa ntchito electronic invoice. Koda Malawi topendani. Ngati dziko la India, Pakistan, Bangladesh akugwisa ntchito electronic invoice, ife ngati Malawi topendani. Wopembava matax eveder. That is nonsense. Akulu, history is the best teacher.